Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 28, versikulo 10. No solisogam tinalintag a tao nga agaramid iti dakas, si kamatlaeng ti matnag iti palabog mo. Magonggo na anto naimbag dagiti awan basol na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nalako ka di amin nga ipadeliver tayo? Saan pa yasimbang patidad duma naggapo iti kabangyibang nga ili? Katsi ka, Leon. Anya ti resulta ti impalakom. Nalako amin ang dad. At iti kwarta naglakwan. Bilangan nyo. Ne, at damat kurang na. Ni daddy mat. At daya agigam iti uging asan ang maugingan. Magnaya tilugan no awan gasolina na. Sika at talaga. Nalaing ka iti dilehensya. No awan trabahom ita, tulungan nakman nga agluto iti kankanan amapan mi ipasyar di taigid ti kalsada, kan iti kabalbalayan lakay. Wana bakit? Awan pa'y mat timang tangdan kanyak. Bareng makalako kami kin ni Fe Adagos. Awan gayam klase ni Fe itay. Matulungan na kang agisursur iti kankanin. Isungarod anayunak ti ilutok, tapno umado ti ilako mi. Malangarod, tauray siyak. Mapanak mataglako iti medyo adayo adiso. Alaman nga rod lakay. Tani, dandani manan ti panagbayad ni Fe iti pagadalan. Kaduan tangarod ti iluto ta. Tapno makaurnong ka iti pagbayad ti anak ta. Suruam man kit di dagiti kaaruba tayo nga aglaklako iti kankanen. Tapno da ito ilangan lako tayo ti ilako da. Wen anya. Kabayatan nga aglaklako da iti kankanan. Ibagak nga i-deliver da iti parokyano ti lako tayo. Mayat asuruan ida, tamarigrigat da. At adumat la ang titangdan da, no adda maideliver da. Kasaok to man gayam ni Lili. Numapadasan dangad ado ti makwartada. Amangan no isardeng dan ti aglako iti kankanan. Kat ibagamat ken ni Leon, tagpa-deliver iti balasang nga anak da. No umanugot da. Addanton talo para deliver tayo. Kasaritam to ni Leon, tasurwan na jay balasang nga agi-deliver. Sapay kaadwan a parokyano tayo, kat asidag iti estasyon ti pulis. Wen nga rod. Di danto namnamaen na maiparit abulong ti ilako ti balasang. Taaglaklako kat nga rod iti kankanan. Lili, nasaya at mat tanagsabat ta dito'y dalan. Gumatang ka kadi iti kankanan, agpili kan iti gatang manang. Kabayatan nga agpilpili adda pagsaritaan ta. Anya ka di day tamanang, ibagam laang. Numapan ka aglako ijaayan ti dakkel aberde abalay. Addaman ipawit ko? Anya day tamanang. Basta addan to ipawit ko. Ited mo ti agnagan iti Roy. Urayem nga ited na ken katibayad. Sige, itad kung tumat kan katitad na abayad. Inton maited mo kanyak ti bayad. Dakkel to ti itangdan ko kan ka. Nadagsen ka di, tamasapul pa'y atangdanan nak, manang. Nalagan laeng. Ngam, kanayo nakto ngamin nga agpaw ito kan ka. Kat anya ngay, imanugot ka din ni Lili ti impaaramid mo kan kuana. Imanugot tadi namot amo anagango ang maiparit abulong ja impawit ko. No matiliwan ni dati pulis, isu dati matiliw, saan kat ada tayo? Lakit di pagmadyan na ti awan amo na a tao, kumagat da adagos iti palabog. Nga uray pakaisagmakan da.
Saan tayo siguro mairaman no kas pangarigan? Ta saan mo't ada tayo ti pakatiliwan, tinasao abulong. Mabalin tayo latta, paglibakan. Nagore ka man ading. Ingka kadiagla ko di taas sidag ti istasyon ti pulisya. Gumatang ka di Manong? Gumatangak. Ang makita mo ka di, jay nalabaga ti pintor na balay? Ah, Jay, nalabasi ti gate na Manong. Apay ka di. Pakiitid mo tuman ken kuha na dahito nabungon iti papel. Iti lalaki ang nakatakder iti unag ti gate ti pangtedam, ha? Amo na ka di nga dahited mo kuana? Wen, yawat mo lang, iti nagbaatan ti landok a gate. Awatam to mo ti itid na kan ka nakasubre, ha? Ah, sige. Gumatang ka nga rudan, iti lakok. Tapno mapanak iti ibagbagam. Sige, ating. Katapaman na maitid ken ka ti lalaki ti nakasubre, agsubli ka dito'y lingad, ha? Taadda itid ko kan ka. Oh, naited mo ka din, ti impawit ko kan ka? Wan Manang, nakasubremot dayto inted na. Dayto Oh. Oh, aguray ka ha? Ikan ka itibingay mo. Bingay? Kasano nga da bingay ko, Manang? Basta adda bingay mo. Kat agpaw itak tumanen. Oh, Ni, nagdakkel mo't dayto yan, Manang. basit laaba nagdayta. Inton adda manen ipawit ko. Ited mo manen iti tao a pangikam. Tapno adda manen bingay mo. Anya nga minday dyan nabungon nga impawit mo, Manang. Saan mo nga amuan? Basta agpaw itak tumanen kan ka. Kat kadagla ko ka itikan kanan. At dalata ipakuyog ko ken ka anabungon. Para deliver ka itilako. Ne, bakit? Adun samot itabilbilang managlakwam. Saan ko ang naglakwan amin dayto, lakay? Adda impawit ni Manang Josie nga impan ko iti may sa tao. Kat, anya ti pakainaigan ti impawit na, iti kaado ti bilbilangan? Idi na ited ko timpawit na. Adamat inted je tao ang nakasubre. Di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan? Idi inted ko matkin ni Manang Josie tinakasubre. Kwarta mat gayam tilinaon na. Inikkanak iti kwarta, kas bingay ko kano iti impawit na. Anya nga iti impawit na? Apay nga inik ka na ka itibingay mo. Ay, jak mo lakay. Ngam ko na nga agpaw ito kanumanan. Kat addamanan bingay ko. At titinted ti lalaki anang tedak iti nabungon Manong. Ah, anya day jay Manong. Mabit lang ha. Ited ko matigunggo naman ang ipan iti impa-i-deliver ko ken ka. Antoy. Nagado a kwarta ah. Nagadua talaga. Ngam adun to pa iti ited ko ken ka. No kayat mo nga ado pa iti i-deliver mo. Pudno ka di Manong. Ag-deliver ak laang, ngam ikandak iti dakkalagatan. Wen ko naktumat. Saan ka lukuan? Kas kumaita. Saan ka dia dakkel tinted ko ken katangdan mo? Ay, sige Manong. Ngam, anya ka di jay nabungon. Kwa. Agas day jay. Adu ti agasan na. Kumusta ti panaglakong, anak? Anya nga tati impawit kanyak ni Manong Leon anabungon. Anya? Adamot impawit na kan ka? Dakkel ti inted na kanyak akas tangdan ko kano nanang. Adamot kanyak. Amom ka din no anya tilinaon tinabungon? Kuna ni Manong Leon nga agas ka no. Anya nga tanga agas. Api nga adu ti ited na akas tangdan. Anda ka di mat inted na kada kayo nanang. Adda anak ko. Ngam, ay, agdwa-dwa akon. Apay adakkel ti tangdan. Ah? Anya ti pagdwa-dwaan nyo, nanang. Sigurado. Kayat manindagi jay ti agi-deliver.
ta nasisirap da iti dakkalagatad. Kita man laeng ti maaramidam ti kwarta. Ibaon tayo laeng ida. Mayat dan. Basta pagandaran ti kwarta, kaya't dagiti marigrigat. Ibaon kun tumaninda di balasang. Oray siyak, ibaon kon tumanen ti inana. Kat padasan yu pa'y nga ibaon pati ni Ben. Imbag day ta trabaho na, ngam ti mapan makitangdan. Nariga ti agtrabaho iti kainaran. No awan pa kitang danan na, mapan mataglaklako iti kang kanen. Manula ang matngay ti magangganan siya da iti lako da akan kanan. Sige. Siyak lang timang diskarte ang makisarita kan ni Ben. Pakita lang iti kwarta. Sigurado ang mapalabugan. Uy, nasayata nagranata dito'y dalan, Tata Ben. Ne, apay ka di barok. Anya ti bagam. Adda ko maiparamid ko kan ka. Dakkel ti ited ko atangdan mo. Anya ti paramid mo. Taapay ako na madakkel ti tangdan ko. Nuing gagla ko di takabangibang apurok, adda ipauit ko kan ka. Adda mang sabat kan ka ijay. Ijay umuna awiting shade ti pagkita nyo. Sabaten na ti ipauit mo ako nam. Uwan tata. Awagak, taibagak nga aglaklako iti kang kanen ti pangipauitak. Ala, yag mo nga roden tayo nakon. Apama na maited mo ti ipauit ko, addan tumat ited na kan ka. Yag mo adagos, tagatangak amin na lakom, kan adda pa ited ko a bonus mo. Pudno ka di day tang ibagbagam barok. Pudno, tata. Pegsman. Ala, taawaga kon timang sabat kan ka. Kamaudyanan na. Talon ti para deliver tayo iti may parit a bulong. No apay mat ngamin nga iparit dagiti pan nakabagi ti lintag. Pagkwartaan nga rod. Kastalang dagita. Ngam no ikam ida iti kwarta. Patsyem, no di da alisto ang mga awat. Adula nga ammo dagita. Yalis tayo kit di ti alipuspos da. Mangtangdan tayo kadagiti saan danam naman a para deliver. Kwarta laeng tipang palabog tayo kadakwada. Kat inton matiliwan ida dagiti pulis. Ibaga tayo nga awan connection tayo kadagiti idil-deliver da. Nalakala nga irasonan day ta. Aganat kayo bakit? Adda pulis ang nagdamag kanyak. No sa dino ti balay dagiti pamilya akaaruba tayo. Apay kanula kay. Pulis gayam tinang tedak iti impaw itda. Nga itad ko iti may sa tao. Ha? Ti ka dinabalkot iti papel? Awan bakit? Nakita ti pulis ti panangyawat kanyak nilyon. Ididinamag ti pulis kanyak no anya dayjay. Imbaga kasan ko nga mo. Inala na ka di tinabungon. Sinurot nak. Ket nakita na tinang tedak. Nabayag ga matiktiktikan ida dagiti pulis. Anya nga mindagijay anabalkot. Maiparit ka no abulong. Saan ka no arumbang nga ilako? Imbag ta saan apati si kakat natiliw. Nadlaw da nga inosente ak. Tasaan ko nga amu akas day gayam ti upaw-paw itda kanyak. Imbag ta namati da nga awan ti ammom. Pinagdamagan dak. Imbagak ti amin na napasamak. Bakit? Anusan tayo langan ti aglako iti kankanen. Tanalinis at trabaho. Wala kay. Uray basit ti kita. Basta saan adakas. Nanang, nakapusas madagiti talo akaaruba tayo. Adda pulis akakadwada. Anya? Tiniliw ida ti pulis? Nanang. Adda imasidag kanyak amay sa pulis. Nagdamag kanyak. Noan niya tinegosyo ti kaaruba tayo. Anya ti imbagam? Imbagak adyak amo. Ngam adda impaw ita kanyak anabongon iti papel. Ngam jak amo tilinaon na, kunak. Kasta ka di? Mabalod da nga ta. Isugayam abimak nang da. Ngam saan gayam anasaya at tinagtaudan na.
Imbagada nga ta amay saka nagdamagan dagiti pulis, anak ko. Saan mo't siguro, nanang? Makulong tayo kadiya talaga, Daddy, Mami. Oh, naira na lakit di adi tayo in lemang dagiti aday jay balay. Ay, naira na idinagrade dagiti pulis. Kasaan tayo mataninam na mga umay dagiti pulis? Kasano dayto yan? Lumakay kan bumakat tayo dito'y pagbaludan. Diyak kaya tiagyan iti pagbaludan, Dad. Uray da kami. Di mi mat kayata. Anya pa'y ti serbiti biyag tayo, diti pagbaludan. No kasano ti ragsak tayo ang nagbibiyag nga aglaplapusanan. Gapo iti ilaklako tayo. Kastamot kaliday ita, tamabalot tayo. Anyan ang nagliday ti biyag tayo ita. Amukla kumakasto iti pagbanagan tayo. Saan tayo kumahan ang naglaklako iti maiparit a bulong? Kasano tayo paitan? Dinadahil tayo tibiyag tayo. Gapo iti negosyo tayo may parit. Awanan ti maaramidan tayo. Nalpaasan ti amin. Sangwan tayo, tinagbasulan tayo. Ti dakes nga aramid, dakes met ti ibonga na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 17. Pagimbagam matlaeng no naasi ka, tano naranggas ka, sika matlaeng ti agsagaba. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Apay, saan nga tangag bakasyon damanang mo anita ken manong mo Orlan dito'y balay, anak ka? Kunadamat nga bakasyon da, nanang. Nasaya at mat nga raod. Mailiwak mo teng kadagiti kakabsat mo, ken dagiti apo kaw. Ay, kaano da kanungay nga agbakasyon. Di da imbaga ti aldaw nga sasangpet da. Ay, basta dadan tulatan Ay, katagsagana tamo nga rudin Agdalos-dalos tan dito'y balay, tapno na dalos ang masangputan da. Ala, nanang. Rugyak ti aggaik inton bigat iti paraangan. Tani medyo nasamak ngamin ti aglawlaw ti balay. Ay na, maragsakan no kasta nga agawid dagiti kakabsat mo, anak ka. Kasano, kadudwata mo nga minon dito'y balay. Inton mga sawa ka, ay, ang may sa tumutun. Adayumit ngamin ti nakaikamangan dagiti kakabsat ko, nanang. Ni Manong Orlan, agigyan mo iti lugar ti asawa na. Kasano, kat ijay mga min tinakasapulan na itinapintas at trabaho na. Si kangay mat, awan pa'y planom ang mga asawa. Datang ti parikot, nanang. Tati kaya tinubyak. Ijay to solar da ti pagpatakderan mi iti balay mi. Di kaya't asawon da ita, agmay-may sa kayon ton dito'y balay. Lasaya at matadda kayon Orlan, tanya apog. Apay ngay, asaan mo akadwa ti asawam kanti may nga apog? Iso nga na nagawid kami, nanang. Tanagsina kami iti asawak. At dalalaki ti awanan bain na babae. Anya? Kasta ngagpay sunanang. Isu anasaysayatan nga agsina kami. Kat kinaykayat ni Tanya ti sumurot kanyak. Kat ti inaunang anak mi,
Nagbati iti nana. Kasano kayong arod itan nga agama? Dito'y akong nga agbirok iti trabaho, nanang. Dito'y kamin balay nga agnaad kanitan niya. Sa bagay, may mayat matkit din no dito'y kayon nga agnaad. Tamangan no pumanaw tumot ni Rafael dito'y inton agkasardan iti nobya na. Tangay dito'y kayon balay ko nga agnaad, tanya. Saan amabalin kanyak ti sadot? Rumbang laang nga aggunay ka dito'y balay. Diyak kayat nga agbalin ka doon niya. Wan lola, sa anak mo't asadot. Nasaya at mat nga raud. Sika ti para indaw kan para dalaos. Tasyak ti para lutaw. Wan lola, Kan sika matang ti aglaba. Sana balay, takabanbanwagam. Napigpigsa kang aglaba. Siya kat bakit ako. sige lola, saan kayo amadanagan? Taamok mo't ti tumulong iti trabaho iti balay. Nasaya at mat nga raud. Iti kasta, makatulong ka mat kanya. Ay na, nagadumot tentin sang patyo agin at gatang yo Anita. Ay na, nagwapo matan ti apo ko. Agmanwak, Lola. Kasya na ka ti Diyos, apok. Mala, umunag kayaw. Tanitanya ti ibaon ko amang yunag kadagiti ginat gatang yaw. Alaman nga rod nanang, nasakit pa ikit din ti ulok, gapo iti pudot. Amangan mo't lumabisin kayaw. Sigay, idasaran kayo iti kaninyaw. Agyaman nak nanang. Umuna kayo nga roda ni Jay kusina. Ay abaklaang ni Tanya amang yunag kadagiti ginat gatang yaw. Anya pa'y lang tar aramidam di tatanya. Mapan mo inawan tinanganan daan time. Ngam, lola, jak pa'y nalpas ti labaa. Adumat ngamin ti ipapaaramid yo. Kahit adda reklamaw. Awan mat lola, ngam ilipas ko kumapay at ilablabaak. Ay, aginaw ka pa'y sa kanto aglaba. Sige nga rod lola. Nanang, pag inanaan nyo mat anitan niya, itay pa baon kay abaon kan kuana. Katanusan na tamakipagnanaad kat nga rod dito'y balay ka. Apay, kaputa makipagnanaad, aramidan nyo mat na nakatulong. Ang mga no agipulong ka ni Manong Orlan. No adda reklamo da, di pumanaw da dito'y balay. Saan ko makasta nanang? Ure makipagnanaad, ta saan damat apadagsan. Nagtrabaho mo ni Manong Orlan. Ada mo yaw awat na kada kayo ka. Manumula ngay. Umanay lang nga para kadakwada nga agama. Ay kat imbaglangan taad da. Ano sa nyo idan nga agama nanang? Pumanawak ton dito'y balay kat isudan ton tikadwayo dito'y. Agpakada kami nanang, manumutan nga aldaw ti bakasyon mi. Adamot ang trabaho, inton maminsan nga aldaw. Ay kat agyaman nak iti sa sarungkar mo, anak ko. Ay, awan anyaman na nanang. Ala, an-anadan yung ti salon at yo. Aglalo, kat adayo ti pagnanaadak. Ay, mabiit lang anak ko. Adda itad ko a regalo kin ni Ryan. Ay nananang, nagtaktak kayo pa'y laang. Pakaragsakak ti mang regalo iti paboritok nga apo ka. Talaga alab na ka, Lola. Angem inton maminsan, saan kayo nagtaktak? Igatan nyo langin iti gatas yo, igatan nyo iti regalo. Bay anak ka di amang regalo kan ka apo ko. Umanayon aragsak ka, no maigatangan kamot iti regalo. Agyaman na nga rod, Lola. Baliktad kayo mat nanang. Apay manan, Rafael. Imbis kumaanitan niya ti ikanyo iti regalo. Ta iso ti ibabaw nyo. Saan mat? Tanipay lang Ryan. Kabaalan mo't nga ipay ni Manang Anita dagiti kasapulan na. Kontraan nakman ako nakaon. Iso nga ron ti kayat ko nga ikan. O di regaluan nyo mo't nga ron ni Tanya. Ay saan na nakasapulan? Unay kayo na ya. Ada paborito yung apo no kastater aramidan nyo. Kit no agpadadamot nga apo ko yo. Ay na, saan man asyak ti sipsiputa makanayon si ka Rafael?
Kasano ita, nalpasan ti kasar mo. Ijay kanayan ti asawam nga agnaag. Isumuti kay ti asawak nanang. Ijay kami pa'y labalay da nga agnaed. Aging nga saan pa analpas ti balay mi. Ay kat iso ang arod. Awan mo't maramidak no panawan na kong. Naibagak mat kada kayo idin. Saan ka din nanang? Sana balay, adamot ni Manong Orlan, kanitan niya akadwayo. Unang may mayat mo't laang kuma. No adda ka akadwak. Anusan nyo kidinitan niya. Sapay ko ma, tayo patagyo mo't dya apo ko yaw. Awan mo't aramidak amadikan ko na. Amo ka na dagsan tirik nayo kan kuha na nanang. Iso nga'y pakpakasi ka. Balbaliwan nyo kumati trato yo kanitan niya. Pumanawan ni Rafael dito'y balay. Kaya't asaunday ta. Awanan tinamnamaan tayo nga agatang iti masapsapaw dito'y balay. Nanang, agit itidak mat kada kayo ah. Manumula nga iti mait itid mo. Nanang, anusan tayo no anya ti adda? Katanya pa'y ngay. Awan mo't maaramidak no saan nga agan anos, saan ka day. Anusan da kami kanitan niya, nanang. Sana balay, tanagagat mat ni Tanya. Saan mat apadagsan kada kayo ti ato kuyo? Aldawan, ngam na kay da kapay lang. Kaslamad-madi ngaming tiriknak, Lola. Nasakit ti ulo. Nan, dapadapak man timuging mo. Saan ka ba't anabara? Ay bumangon ka kit din, tarugyamon ti agdalaws. Sige nga rod, Lola. Maday, no tangtanggadam no addalabasit mariknam. Itrabahom kit day, tapno saan ka nga addang agsakay. Wan, Lola, bumangon nak nga rodan. Mala, mapan ka mangan nga umuna, kan agtumarkay ti paray ti sakit ti ulaw, sa kagrugay nga agtrabahaw. Wan, Lola. Lola, aldawan, ngam saan kayo pa'y matabimangon? Siyak ka din ti agluto? Alaman nga road, maulawak buton. Ay, apay nga takas to'y matang tiriknak. Kaya't yung kadi, taipan kayo iji ospital, Lola. Ay, paliiwag pa ay. Abangan numaawan mo lang inton madamdama. Sige nga rod, Lola. Panawan kayon dito'y kwartuyo. Mapana kon agluto. Sige lang, Tanya. Ayabandak laang nada kasapulan nyo, Lola. Wan, di nakpakadanagan. Himbag lakit din. Tanasingput ni Tanya kanyak. Uray saan anasaya at di pagpakita kwa na. Talaga anasingput day tanga apo. Di nakpinakitaan iti mati. Uray saan anasaya at di trato kwa na. Nasingput latta kanyak. Apay ngay. Kaslagri kus matan ti panagkitak. Ay, tinasaya at pukawak ni Tanya. Tanya! Tanya! Anya tinapasama. Sa dino ti ayan ka, oh. Adda kayo dito ospital, nanang. Na-stroke kayo. Imbaglaangan, tanaarayat na kayo adagos ni Tanya. Ha? Uwan nga agpaiso. Malagip kon. Ne, nanang. Apay nga agsangit kayo matan. Makonsensya ang amin, anak ko. Apay mat nanang. Oray madititrato kinitan niya. Sana ka binaybayan. Nakasingsing patlata kanya ti anak mo, Orlan. Anya? Ne, apay nanang. Adda ka di inaramid yung amadikan kwa na. Pakawanan na ko, anak ko.
No saan anasaya at impakpakita kiti anak mo. Ne, awan mo't imbagbaga na kanya, nanang. Gaputan na singpet ti anak mo. Iso siguro asaan na nga imbagbaga ama di titrato kan ko na. Tinasaya at nanang. Dumawat kayo iti pamakawan kan ni Tanya. Noan yaman ti mading impakpakitayo kan kuana. Talaga dumawat ak iti pamakawan. Iso nga ayabam kumati anak mo. Takayat ko ang makasarita. Sige nanang, inakayaban ni Tanya. Apay a pinaayaban dak, Lola. Adda ka di kasapulan nyo. Kayat ko laang ti agyaman kan kapo. No sanak siguro at tinulungan. Amangan no natayak itan. Lola, uray asino mat siguro at tao nga adda iti kasasaad ko. Tulungan na kayo at tulungan. Wan, ngamsad nga may nanasaya at dagitim pakpakitakan ka, apo. Okay laang mat kanyak, Lola. Anong sakti amin arigat para kini tatang? Napatag kanyak ni tatang. Iso asimuro takkan kwa na. Tapno adda mga sikaso ken kwa na. Maasi ak ngaming kini tatang. Gapo iti inaramid ni nanang kan kwa na. Talaga nasaya at kang anak, apo. Manipod ita. Baliw akong titratukan ka. Hello, anak ko. Kumusta kayo, nanang? Ayusak lang, anak ko. Saan da ko napakadanagan? Agpawitaklatan iti usaran nyo a kwarta, nanang. Ay kat pagyamanak unay, anak ko. An-anadan nyo kumati salon at yu, Wen, anak ko. Pagyamanak ti kaaddan ni Tanya dito'y balay. No awan ni Tanya, amangan no natayak mutun. Nanang. Iso nga an-anusan nyo ni Tanya. Agsingsingpat kayo kumakan kwa na. Wen, anak ko. Manipod ita, agsingsingpat akon kuana. Nasaya at matngarod no kasta. Naibaga nga ni Rafael, asaan anasaya at itrato yu kan kwa na. Nakaamirisak itan, anak ko. Nasaya at no kasta, nanang. Alangarod, agpaimbag kayo. Kan saan yun akanan dagiti maiparet? Wen, anak ko. Katagyaman akmanen. Kumusta kayo, nanang? Mayaten tirik na, anak ko. Imbaglakit din tamald stroke laang tinapasama kanyak. Ang manadan nyo ti salon at yun, nanang. Tamabalin, maulit man ang tipan naka-stroke yo. Sana balay, tadamot ni Tanya akad kaduwak. Sapay la ko tagbaliwan ti trato yo kenkwana. Wunan ako. Saan ka madanagan? Amom, gapu iti kinasaya at ti panagpuspuso ni Tanya. Isudan to nga agamati agtawid dito'y sular ko ama panawa. Nasayat day taan na panunot yun, nanang. Tarumbang lang nga isuda nga awanan ti tulungan nyo. Saan kahit adya addaan? Ipatag mo titunggal kamang ti pamilyam, tawan sa baling agtitinulong, no di da kayo amismo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam,
Hintay ibasa ti Salmo 147, versikulo 3. Dagiti naupay, paragsakan na, kat bedbedan na, dagiti sugat da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biang. Kasla siyak matente excited, iti umadanin na panagkasaryo ka ni Joshua. Apay mat. Siyempre, siyak ti bridesmaid. Iso nga excited ak launay. Kasla kayat ko aguyudan ti aldaw no mabalin la ko ma. Agpadpada kayo kin ni Joshua. Kastamot ti ko na anak kanya. Amam gayam, umapapalakkan ka. Taapay manan. Kuma, makabiro kakmat itikas ka ni Joshua na singpet. Nagwapo, kan, ay ayatin na kaunay. Ay nagayam. Di ka madanagan. Makabiro kan tumot. Sapay lang kumaagayam, tapumay suday taan ako na. Agyamanak iti panang itulod mo kanya kan. Awan na niya manahan. Saan ako sa sumrek iti balayo, ha? Tapno makainana ka na dagos. Amok na nabanog ka iti trabahon. Uray si ka. Amok mat anabanog ka. Ngam, agpilit ka mat ngamin amang itulod kanya. Wena, takayat ko safe ka makaawid. Kabailak mat di bagi kan. Basta no niya timbagak, iso ti masurod. Okay? Si kamanlangan ti makam mo. Saan met lang agtal na ti panunot ko, no saan ka maitulod? Maalawanan. O sige nga rod ha. Agan-anad kay ti panagawid mo ha. Wen, agan ananak para kan kahan. I love you. I love you too. Kumusta ti trabaho manak ko? Okay lang matnanang. Makabanog. Mala, aginanak ka pa nga road. Mangan tanton, apaman ang makainanaka. Sige nanang, umunagak pa iti kwartok tagpalasak. Intulod na kakadin ni Joshua. Wala nang, agpilit mat ngamin amang itulod kanyak. Ay, inton umayan abulan ti kasaryo. Ngamsaan kayo pa'y anagliv kadagiti trabaho yo. Agliv kami iti makalawas nanang. Nasaya at nga rod anak ko, tapno makasagana kayo nga husto, ken makainan na kayo met para iti umadanin a panagkalay sayo. Han, oray saan na kun nga umay sukunan inton malam, amok ama ditirik nam. Agtumarak lang iti agas ko, agimbaga kon. Saan kumaanatangken ti unom, oray italaang atong palan nakmet. Sige man langan. Ang awagan nak no nakaawid kan. Wen, di na ka di pa kadanagan. No saan ko ang mauray ti awag mo? Awagan ka matlang. Wen, Han. Okay nga rod, Han. Hello, Han. Itay pa yung urayag ti awag mo. Saan ka kadipay nakaawid? Marigata nakmet nga rod nga agpara iti taksi. Nagaduma nga min na tao. Apay nga rod adinak pa ilang inawagan. Tasukunan ka. Okay, aklaan, Han. Agin na nakakit di. Urayan nak, tasukunan kan. Ngam, amangan no kumarula ang tirikrik na Okay akon. Nagtumarak iti agas ko. Basta di ka pumampanaw iti ayan mo. Sukunan ka. O sige nga, Rod. Apay nga ta. Awan mata ni Joshua. Itay pa'y nga imawag kanyak. Hanggang aging gaita. Awan pa'y lang. Ay. Ni. Number mo't lang dito mo awag. Ay, sungbatak. Hello? Sino dito eh? Anya? Hospital? Apay, anya tinapasama kini Joshua. Sige. Sige, sir. Umayak ka dagos di na itamat lang. Apay, pinanawan nagmatan, Joshua.
Apay nga mi na nagpilit ka pa ilang amang sukon kanya. Kasano akpaitan. Kasanon ti umada niya kasarta. Patib karam kumati pa kinakam mo anak ko. Amo ka narigat daytoy ang mapaspasaram. Ngamnas kan ngagbalin ka natibkar. Nagsakit. Kasla kayat kumatan ti matay. Awanan sar-sarbit ibiyag ko. Tanapugaw kumatan ti lalaki ngay ayat. Saan ka ko mga agsaw iti kastanak ko? Adaak pa'y dito'y amang ipatpatagkan ka. Diyak amo, no kasano ang maawat ko dahi tayo na pasamang kini Joshua. Nagsakit. Nakasagsakit. Gusto daytan gayam. Apay ang nagbalin kamutin ang manginom. Gaputawanan serbit ibiyag ko. Gayam. Ay, sana mabalin ang dadaulam latan tibiyag mo, Mara. Pangaasim. Ag-move on kan. Diyak ka mo no kasano mapasamak date na. Diyak ka mo no kasano ngayon. Awan ko tinalao sa panagladladingit ko. Gayam, saan pa ka ni busanan ti lubong? Panunutom laangan ang naragsakan ni Joshua. No sa dino man ti ayan na ita. Bagpaygan ko na, tanaragsakan. Din to tasyak ng bati na katagladladingit. Kasta talaga ti biyag, gayam. Anya nga rod. Ada umun-una, ada maud-uti ako na hada. Apay ang maudyak pa lang. Siyak lang umantem mo na. Tapno diyak marik-rik na ti panagliday. Ay, makapakintay mo't dita nga ibagbagam. Bartak mo laang data. Agpaiso ti bagbagak, friend. Saan ko bartak lang daytoy? Ala, agawit ang arudon. Diyak pa'y kayat ti agawit. Jak amon, no anya ti aramidak kan ka, Mara. Imbagman ta saan ka arimwaran ako. Kay kayat ko pa'y adito'y kan balay nga agin inom tamabantayan ka. Nanang, amuyo ka din o anyang aldaw ita. Ha? Wan ngagpaiso. Ita ko mati aldaw ti kalaysayo kini Joshua. Nagsaur tayo dyan, Joshua. Gapot tayong bati na kamalmalday. Anak, saan namut ang nagayatan ti kasjay anapasamak? Nusan ko man nagpilit namang sukon kanya. Saan ko man napasamak di kasjay kan ko na. Anak, isuti na ituding agasat na. Pangaasim ta ilawlawam kumati panunot mo. Kat awat mo tinapasamak kini Joshua. Diyan mo, no anya ti rumbang aramidat, nanang. Naglaka anak ko. Isardeng butag inom. Sumrak ka manan iti trabahom. Sursurwam alipatan ni Joshua. Tasabalin alubong ti ayan na. Sika, si bibiyag kapay. Adupay ti mabalin ang mapasamak iti biyag mo. Ubing kapay, anak ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share.
The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Madamdam ako nga gawin. Pahad ko ba iti? Magna. Palpasan na. Agawid akman. Ngayon natyal daw nga ipapatay ni Joshua. May sa taon gaya man. Sipod na pukaw ko. Hoy, miss! Nuag pa kamatay ka. Saan ka mangiramraman? Kasan na nga mamakayat kunti matay, ha? Apay anak kapating nga kay ti kalsada. Nuag bartek ka, di ka ba alam laeng? Bimabaiyan ka. Nga magwalang-walang ka iti kalsada anabartek. Katrabi pa yan. Anya ko matipipang mo, ha? Agawid ka kit din. Ta mga noon niya pa'y timapasamakan ka. Saan ang pa'y nga gawid? Ngamom ka din o apay. Namom ka din o anya di mapaspasamak kanya ka. Apay, anya ngamin timapaspasamakan ka. Ito ti death anniversary ti nobyo. Natahi di umadanin ti kasarme. Sa dino ti ayan ko. Sino ka? Siyak ni Mario. Kabsatnak ni Manong Liam. Sino aliyam? Di mo am mo ni Manong ko? Kat no inyawid na ka dito balay idirabi ita na barbartak ka. Oh, anya? Malagip mo ka din? Uwan. Sika ka diti kadwak anaturog diti kwarto. Uwan manang. Apay ka di? Awan. Agyaman na kiti amin na. Sige, agawid akon. Tamangan no urayan na kon ni nanang ko. Urayin biit ni Manong ko Agdigdigos ngamin. Saanan anas kanya itulod na. Kabailang agawid asisyak lang. Saan ko maanatang kan ti ulong? Noan niya't imbagak, iso ti masurot. Kasla ni Joshua magsasawa. Tapay, itian niya aga po nga itulod na. Saan nak mo takaayan ayan? Tapno masigurado ka makaawid ka anasayaat. Kanawanda ka sa mapasamakan ka. Apay a concern ka, kat saan nakmat ngamam mo, ha? At dadagiti nakakita nga inlugan kay tilugan ko. Kan mabalin ang makita pa iti CCTV. No adada ka sa mapasamakan ka. Siyak ti mapabasol. Iso apang asim. Saan kuma anatangkan ti ulom? Noon yaman ti problema. Saan mo ko mga idalan iti inom? Kasanon, no adada ka sa mapasamakan ka. Kastala ang ti maibagang. Gapot na saan mo nga amunoan niya kinapasamak kanya. Saan ka diyan naibagam kanyak iti rabi? Naibagak ko na. Wen, apay, nalipatan mo na nagistorya ka kanya? Kasanumat ngamin, permi abartak mo. Ay niya kinistorya. Death anniversary tinatay anubyaw. Pasensya ka na kuman. Diyak ka mo nagistorya gayam. Saan nasaya at day tang ugali ti may sa babae? Kasanon, no dadakas ang mapasamakan ka. Makaamunitan. No aginom ka, saan ka nga agmay sa? Masapul nga dakatwang. No ibagak asi ka timang kadwa kanya. Umanugot ka kani. Saan nga gininom? Uray kadwain na lang. Saan ka nga aginom? Itad mo kanyak tisipi number mo. Tano aginom mak, agpakadwakan ka. Nasaysayaat, no ikatamon te panagin inom mo. Kinunamlaang itay, ano aginom mak, masapul nga dakadwak. Wen,
Ngam nasaysayaat, no ikatamon ti panagin inom mo. Ay na, imbaglakit din ta nakaawid ka, anak ko. Agyaman akan ka, sir. Iti panangitulod mo iti anak ko. Awan ang yaman na, nana. Bagbagaan niyo ti anak yun, nana. Sapay ada itsura na. Amang anoon niya pa'y ti mapasamakan kwa na. No kastalaang ter aramiden na. Kanayon kumat abagbagaan, sir. Ngam sa anak adengdengken. Nanang, da kayon ti makaamukin ni Liam. Kayat kun tagina na. Sumrakak pa iti kwarto. Sige Liam, agyaman akman na. Gapo iti panangitulod mo kanya. Sige. Katsapay la kuma. Taisardang mo ti panagin inom mo. Ala, sumrak ka, anak ko. Tagtungtong kami pa'y kini Sir Liam. Apay anak kaumay ka, Manang Mara? Saan nakasungsungbatan ni Liam? Adda ka di? Adda, ang maggurgurigur ngamin. Apay? Diya ka mo, Manang. Adamat klase kita. Ibagang agab sentak, tap na adda kadwana. Ang di namat kayat. Kabayalan na kanumot yag may maysa. Sige, oray sumrak ka. Tasyak ti mangkadwakan ko na. Agyaman na kanod, Manang, ha? Sa dino ti ayan na. Ada iti kwarto na. Sige nga Rod, tama panak iti ayan na. Nay, anya ti araramidam dito eh. Imayak, ta saan mo asungsungbatan dagiti awag ko. Ngam na ko nati kabsat mo nga agurigor ka kano. Imbag man. Tasaan ka anapan naginom amay maysam. Umay ka nga Rod kumaayaban, takadwaan na. Kas makitam bat. Sa anak ang mabalin na sumurot kan ka. O di kadwaan ka pa'y laang. Siguro, mabalin ko mati aginom dito eh. Mara. Mabalin ka di nga ikatamon ti panagin inom mo. Apay mat. Amom. Napintas ka. Kat ado pa'y tinapintas ang mabalin ang mapasamak itibiyag mo. Nulakit di, tay katam ti panagin inom mo. Kas kumaitian niya. No ikatam ti panagin inom mo. Ado pa'y ti maamam mo ang mabalin ang mangayat kan ka. Itikas iti panagayat day di Joshua. Wano nalablabas pa'y. Ngam iti panagayat day di Joshua. Madlaw ko ang manumutan nga aldaw asaan ka nga agin inom, anak ko. Gapot ang panagkunak, nanang. Naskan alipata ko ni Joshua. Ay na, agyaman na kanak ko. Tama ibagam itanti kasta. Nabayag nga inururay ko ti panangisardeng mon nga aginom. Adda ka di makagapo, no apay akayat mon alipaten ni Joshua. Kayat ko nga ikan iti tsansa ni Liam, nanang. Nagarom ka din ken ka. Kaano lang ang nagpudno kanyak, nanang. Kat panagkunak. Adamot tan mariknak a panagayat kan kwa na. Agyaman na, tadengdenggan ti Diyos dagiti kararak ko, anak ko. Ama kabirok ka iti kasukat day di Joshua, di tapusom. Iti anyaman a panubok a sumangbay, nasken nga agbalin tayo a natibkar. Kat di tay liplipatan ti Dios, nga ishuma ti makibalaet iti anyaman a pagteng iti biyag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.